Oh, bona. Ke Abuti le Ausi. Hello, Ausi. Hello, Abuti. Dumedisang bana. Hello, kids. A re ithuteng mantšu a maswa. Na le ka mpotša gore lentšu le bookelo ke eng ka Seesimane? A hospital. A hospital. Le nepile, ke hospital. Na lentšu le lebenkele ke eng ka Seesimane? A shop. A shop. Le kgonne kudu, ke shop. Na bjale lentšu le sekolo ke eng ka Seesimane? A school. A school. Le nepile, ke school. Bjale le ka mpotša gore lentšu le kereke ke eng ka Seesimane? A church. A church. Le kgonne kudu, ke church. Bjale lentšu le ntlo ke eng ka Seesimane? A house. A house. Le nepile, ke house. Bjale re na le hospital, A hospital. shop, A shop. school, A school. church, A church. and house. A house. Bjale le ka šomiša mantšu a go bopa mafoko. Šala gabotse Buti, šala gabotse Ausi. Bye. Re tla bonana nakong ye e tlago.